saluton mia karmiku, kiel vi fartas, saluton el tiu tuta mondo mia karmiku. Bonan vesperon mia karmiku, en mia lando mia karmiku, la lande sen lando, la urbo Aceho, chefe urbo estas en la Pasir Putih, o la Lukme, Loko, o la Vilaĝo Loko. Nun mi estas en la unua, la tre plej belulo plaĝo en la tuta mondo havas la arbaroj mia karmiko, estas la tre plej bona, estas en la Pasir Putih vilaĝo Loko. Pasir Putih plaĝo estas la tre plej fama, nun multaj la eksterlando, la Malezio, Eŭropo, Azio kaj la Japanan kaj la turkan popolo visitas ĉi tie, estas la tre plej bona kaj la tre plej bela loko. Ankaŭ ĉi tie havas la vivas en la arbaro, ĉi tie la tre plej granda mekaniko, la tre plej bona. Multe la arbaro ĉi tie havas la ankaŭ la ponto ĉi tie mia karamiko, estas la tre plej kredas la Aceho popolo ĉi tie la gofernamento. Daŭriko ne forgesos subskribos kaj ŝatas mia kanalo. Ankaŭ mi volas promosas Aceho kvin kontinento, Eŭropo, Azio, Afriko, la tre plej belulo como ĉi tie estas la tre plej bona. Daŭriko, mi estas musafir Ramadani, mi estas tranĉofiro, mi povas portas la eksterlando, visitas ĉi tie, estas la tre plej bona. Ankaŭ en Irlando havas la coronaviruson, sed Aceho popolo ne la havas la coronaviruson, ankaŭ la dudek popolo havas la coronaviruson, sed multaj la popolo havas la coronaviruson, estas la sana Ameriko. Sana estas la ne la popolo mortigis, ne la Aceho ne la estas mortigis, la Aceho popolo estas la mortigis kun la coronaviruson, estas la tre plej bona nun. Esta es la trepe bona kaj la trepe fama. Daŭriko, turismo en mia urbo Aceho poste coronaviruson ne la popolo visitas ĉi tie, estas la Aceho popolo, iliaj ne la havas la coronaviruson ĉi tie, multaj da viro kaj sinjorino kaj sinjoro, viro kaj viro visitas ĉi tie, estas la tre plej bona amiko, estas la tre plej bona. Daŭriko, bonvolu amiko. Venu a mia lando mia riko, la lando la Aceho, ĉefe urbo estas en la Lukme aŭ la Pasir Putih. La unua plaĝo, la tre plej bela lando estas la ĉi tie. Dankon por vidi mia filmo miko, bonvolu miko, visitas aŭ la vojaĝas aŭ la visitas en mia urbo Aceho, la lando estas lando. Vi povas vidas la tre plej bela arbaro kaj monto kaj la multaj da paramoj en mia urbo Aceho, la tre plej bela kaj la tre plej naturo estas la tre plej bona. Ankaŭ multaj da popolo, dimanĉo estas la tre plej multaj da popolo visitas ĉi tie, estas la martredo, dimanĉo, morgo, la tre plej multaj popolo visitas ĉi tie, estas la tre plej bona. Dankon por vidi mia filmo ĝis la revido ĝis.